Топ ижад нас. Ich kenn ein bisschen Energie verdrungen. This was once the Temple of Batu, a hidden sanctuary for the high shamans of my kingdom. Ja, Mann, ich hab die Schnauze voll mit die Hohepriester. Be careful, the path to the temple can be tricky. Und jetzt spring ich da durch. Oh Gott. Scheiße. Watch out for that. Oops. Too late. Ja, Mann, Künstlerpech. Toll. Careful, the path here is treacherous. It can be tricky. Ja, ja, sehen du wieder nix, gell? Wo du springst. Focus, Choo-Choo. It can be tricky. Jetzt aber. Und dann spring ich jetzt. Achso, da oben. Ja, gut. You must clear the stone from our path to continue, but the shamans laid many traps to bar the unworthy from this holy place. Die Frage: Rätsel oder Bossfight? Ein Platz hätt ma, gell? Für lästige Kundschaft. Da hinten, wart einmal. Ich komme. Jetzt hol ich mir erst einmal meine Energie. Ja, pass auf. Da kann ich was dran gehen. Was ist denn da? Did I not tell you there were traps, Choo-Choo? Ach so. Nummer 1. Und da rum haben wir Nummer 2. Oh Gott, kommen die her. Solid fight. Ja, so mit die Mistkäfer. Bleib liegen. Sag das. Nur toter Käfer ist ein guter Käfer. You should try climbing the vines now. Man, these shamans weren't messing around. Und Nummer 2. Den Höllenhund wecken. Scheiße, wollt ich gar nicht. Muss ich sein. Enormous abomination! Scheiße, der Höllenköter. Oh Gott. Okay, komm, reißen. Ja, das Gute ist ja schneller als ich, gell? Scheiße. Mit der Peitsche, leg wieder. Ja, gut. Stuff, Marlowe. Das war's schon wieder. Ja, ja, das Rindviech is schneller als ich. Um einiges schneller. Ja, ich schätze mal, in Kleinstarbeit schaffst du. Ja, pass auf, die Hälfte hab ich schon, gell? Oh Gott. Zum Scherz is er nicht aufgelegt. Vorsicht, der Flammenwerfer. So, mal. Ein Hotdog. Sehr fix geht er weg. Möcht die Mana haben. Mana, ich komme. Und erschießen. Das. Da schnell weg, du. Wobei. Da war doch noch meine Energie. Die gönn ich mir noch. Sonst schenkt auch nix. Da schnell weg, du. Okay, Ladies, wie schaut du aus? Etwas Erfahrung. Wo spricht denn? 14.000. Da genauso. Dauert noch. Ja, Mann, wohin? Fliegen. I guess we're going up. Ja, da schon her. Zum Berg der Zeit. Wie schaut du aus? Haben schon aufgeräumt. Praktisch. The sacred warrior cannot fail due to a simple misstep. Ja, seine Flügel aktiviert er immer ein bissel verzögert, gell? Watch your step, Juju. Mein Gott, dieser Marlowe. Eine Katastrophe. Jetzt. Prinz. Neihoiten do. Den Sauhaufe. Oh Gott. Hätt ma kriegen durchgeboten. Moment, nochtanken. Come on, you can do better than that. Nochmal sitzen ma do, ha? Wie die Deppen. Okay, I figured out the problem. You see that? Jetzt hab ich mich selbst erschossen. Freunde, angetreten. Scheiße. Der schluckt den Käfer. Wieder her. Ja, wenn alle uff emol kemmen, wird des e Problem, gell? Ey, fix, König. Cannot give up yet. Rise, rise and fight! Ah ja, zwo sin z'wee, gell? Ja, des schaut schlimmer aus, als es is, gell? So viel Schaden macht des gar net. Ja, sag emol, du bist doch gar net umme. Wart e bissel. Die sollen sich gegenseitig do schlagen. Gib mir die Omi. So, oder? Geht jo. Aber, wann sin die do? Ich glaab, die haben uff mich gewart. Aber ich hau jetzt ab. Oida. Stop your assault! Hey, fix. Klappt das? Ja, pass uff. Un jetzt muss ich. Ja, Mann, wo muss ich denn hin? Weiter da umi. Schauen wir mal. Geht, geht schon. Ich glaab, das mit den annern zwo Pappen hätt ich nie überlebt.